Þá svo litið íslenska stafi. En íslenski stafir eru oft í vandræða þegar skipanaskrár eru opnaðar í annari gerða stýrakerfi eða já, annars konar stýrakerfi en þær voru búnar til í. Þið Windows-notendur sem mögulega taki við einhverjum skipanaskrám frá mér sem eru skrifaðar í Linux gætu lent í því að þegar þau opni skrána að þá eru íslensku stafirnir svona allir í rugli. Og eins þegar ég opna skrá á minni Linux-vél frá Windows-notanda þá eru íslensku stafirnir í svona rugli. Þá gerum við eftirfarandi, við vistum ekki skjalið. Við sérst opnum skjalið, við geymum það ekki, heldur förum beint í file og reopen with the coding. Og það sem sagt hér, þarf að hafa ykkur að skipana skrá opna, að hér, ég get ekki valið að núna því ég ekki með opna skrá með ykkurum texta, fyrir henni reopen with the coding og ef þið að vinna á Linux eða í Macca, og fáið svona skrýtna skrá þá veljið þið ISO 88591 en það staðallinn sem eða stafagerðin sem hérna Windows notar og eins ef þið að vinna í Windows vél og skjalið var búið til Mac og í Mac eða Linux að þá veljið UTF-8 ef þið ætlið svo að vinna áfram með skjalið þá mælið með að fara svo í Save with encoding og velja þann staðall sem tölvan ykkar notar Þannig að þú eru að vinna á Macca, þá veljið ISO 88591 og þú eru að velja sagt, vinna í hérna, sagt, Windows. Ef þú eru að vinna í Macca eða Linux, þá veljið UTF-8. Annars sem getur svo komið þið fyrir og ég ætla að byrja ykkur bara að gera þetta ef þú eru að vinna á Macca og þið lendið í vandræðum með íslenska stafi sem birtast ekki á myndum. Og... Þannig að það allt í lagi með skipanaskrárnar ykkar, en ef íslensku stafirnir birtast eitthvað skringilega á gröfum, þá getið þið tekið þessa hérna skipun, kyrt hana einu sinni í skipanaglugga og það ætti að laga þetta. En bara gera þetta ef þau eru að velna á makka og lenda í vandræðum íslenska stafi. Jæja, pakkar. Ég nefndi áðan orði pakka. Og þegar þið náuð í R að þá fáið þið alls konar aðferðir full hvað við að kalla það með og það svona base pakki svo kallaður en svo eru notendur út allan heim sem eru stöðugt að búa til nýja pakka og þetta einn helsti styrkleiki R notendur hlaða pökkum upp á þetta kran sem svona heilaga svæði R notenda en þeir fara líka oft upp á GitHub fyrir þá sem nota það. Fjöldi pakka aðgengilegur á kran miðja júní 2018 var 12.633 og það alveg rosalegur vöxtur í fjölda pakka. Öllum pökkum fylgir PDF-skjal með leiðbeiningum, þannig að það auðvelt að lesa sér til sem lýsa þá öllum aðferðum eða föllum sem tilherra pakkan. Hér eru svona allskyns hérna, hér eru nokkra síður sem þið getið skoðað til þess að hérna ná ykkur eða meira svona finna viðeigandi pakka og ég ætla að benda ykkur hérna á samansatt alveg frábæra pakka og það Tidyverse og hér sem sagt síðan þeirra að ég ætla næstu því að fullir það, ég ætla ekki alveg að lofa því, kannski fyrir að gera eitthvað í lokin sem ég búin að gleyma núna að þeir pakkar sem við munum nota í þessu hérna námskeiði að þeir eru langflest allir hluta þessu svo kallar Tidyverse. Við munum nota GKplot 2 pakkan til þess að búa til myndir, dplyr til svo svona möndla með gögn og búa til alls konar samantektir, aftur Tidyr til að möndla með gögn, við munum lesa en gögn með rítar, reyndar, hér eru 2 pakkar sem við ætlum að ekki fjalla hérna, Perr og Stringar Tibble skoðum við hér og Forecats líka